Oh, twege, twege, my people, my people, the worst has happened. The untouch, hey, God, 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 hey, God, hey, God, hey, God, wahala, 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 in Portable voice. My people, my people, my ear alone no fit hear this one. This is shocking to me. This is unbelievable. The worst has happened. Like Judy Austin, who be that babalawo wey dey knack that thing for you? Who be that person wey e dey pour hot put for that your juju for you? Jesus Christ, my dear, no forget say we get only one person wey e big pass all those power, and that is Jesus Christ. My people, my people, the worst has happened. Judy Austin don shook mouth, shook hand put for we online in-laws mouth again. Judy Austin has done the worst to Queen May. This is unbearable. Like, I wish, oh God, God too dey patient for some people. I wish God dey take action. Kia, kia, kia. I no believe say Judy Austin for still dey alive. I no believe say Judy Austin for still dey alive, dey waka up and down. This is unbelievable. My people, my people, the worst has happened. Rita Edochie don release the latest ogbonge news wey e dey go on now currently in Edochie's family. Like, seriously? Like, seriously? And these people keep begging Queen May. Who is Judy Austin? Why can't the Edochies do something to Judy Austin? Who is Judy Austin? My people, my people, Rita Edochie don release wetin Judy Austin send go give Queen May. Make Queen May do. Hey, Rita Edochie say, how can you ask a legally and legitimately married woman to drop the husband's surname while you that is picked from the street has the right to answer his name? Jesus, no be juju, my people. This one no be juju. Judy Austin no fear. Judy Austin say make Queen May remove Yul Edochie from her surname. Hey! Na only God go save Queen May o. See where Yul Edochie go put him hand. My people, my head, like, make I sit down well. Jesus Christ, my head dey heavy me. Hey! Thank God say Queen May no accept to be co-wife with Judy Austin o, or rather make Judy Austin to be co-wife with her. Thank God she did not accept o. Jesus, now I see the reason why God has keep fighting for Queen May. Now I see the reason why God stood by Queen May. Now I see the reason why God raised up kings, queens, prince. In fact, all over the world, witches and witchcraft, pastors, like, different kinds of people in the world to fight for this woman, Queen May. Now I see the reason. My people, things dey happen. Rita Edochie say, who give Judy Austin the right to tell Queen May to remove her husband's surname? Woman wey dem marry legally, legitimately, you are asking her to remove the name from her name. Why you that they picked from the pit toilet, you wey you say you dey sleep inside toilet, dey bear the name? My people, how una see this one? My people, for me, because everybody is entitled to their own opinion. For me, I think the Edochies are quiet. They are too quiet. Or is there something we don't know? These people are too quiet for Judy Austin. Or is there something we don't know that makes them not to be talking to Judy Austin? Because me, I no understand. I no understand. To be frank and sincere, if they don't accept Judy Austin, I see no reason, as they claim that they don't accept Judy Austin in their family. I see no reason why Judy Austin will be bearing their name and they kept quiet. That is one. Two, I see no reason why Judy Austin will boldly ask Queen May to remove the Edochies from her name, and they will keep quiet. They kept quiet, doing nothing, my people. And I don't know why people are insulting Mommy Rita on her comment section. I don't know. I don't know why they insult her. She came out to tell us the current situation. Like, people that are expecting this Yul Edochie matter to end today or tomorrow, I am sorry. For the next 10 years, this matter will still be going on. For the next 10 years. Because I don't see anything that will make this matter to end today, tomorrow, even next year, next 5 years. For the next 10 years, this matter will still be going on because Yul Edochie is not ready. Him and his family, they are not ready to allow this matter to end. Because if they want, they know what they are supposed to do to Judy Austin. My people, make una come hear tori. This one again, again. Now this one na me dey call oh tuere tuere. Every day na gbogo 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 for Musa head. Hey, my people, Judy Austin has done it again. Oh, Judy Austin has done it again. Like, seriously, what is really going on? It seems we don't know what is going on, my people. E be like say the main matter wey e dey this koko, this Yul Edochie matter, we no know because the thing is getting tougher, like, it's getting tougher every day. Like, seriously, may God see Queen May through. I will continue to beg every one of us to keep praying for Queen May, to keep praying for her like never before. For Judy Austin to get mind, make una see am na. How can you, Queen Rita Edochie, Mommy Rita Edochie even talk and say, how can you ask a legal married woman to drop the husband's surname while you that is picked? She even talk and reach like that. Make una understand. For those people wey e no go understand well, make dem for understand say na Judy Austin she dey talk to. Na Judy Austin talk and na she respond to Judy Austin. Why you that is picked from the street has the right to answer his name? No be juju, Jesus Christ. My people, things dey happen. We should be prayerful for ourselves and our children. Marriage of 20 years, no, e never be, e never tey o. Marriage of 10 years never tey. Imagine, this year, they celebrate, they are supposed to celebrate 19 years of marriage together. 19 years wey dem don take marry. Then almost 25 years wey they have been together. But nothing like that happened because Yul Edochie don use him hand spoil am. Imagine the audacity. Imagine the mind wey Judy Austin get. Judy Austin all day gboe. E go over you. You just watch and see. My people, God go bless una. Una do well for una love and support. Abeg, make una help me share this video. Make a lot of people see am. Only me one no fit see this video. Only me one no fit hear am. God bless you all as you do so in Jesus' name. Amen. Bye bye. Ciao.